Gavumenti ya nrm etaireho obuteeka bw'emyaka makumyana ngu buri omwe ate omutima omu nteeko akore ebyo ebi amahanga goona gakora. Ebi byona bigambirwe aha mushomo ogubaire gutebeekanisiibwe ab'ekigombe kya Niitwe Kazo ogubaire aha hoteeri ya Level Seven erikushangwa omu gomborora ey'Engari, Kazo District abeetsire ab'eby'obutegyeki kubabangurira hamwe n'okubashagika omu kutunguura ekibiina kyabo. Nituteekwa kuraba omuri eki eki turikurabamu eky'emirimo. Mbwenu twaba nitwenda kukirabamu gye, ku turaagume twaruga omu mizaano, twetebeekanise omu groups, associations, z'okureetaho entaasya n'okushomesa eminyeeto eki baakukora kweyiha omu bworo. Ori omuny'eishengyero ahabwa Kazo, Dan Kimosho nayongyera ashaba ab'ekigombe na munonga eminyeeto kureebeka ngu barekyera aho aha kushohoreza aha bintu ebirikutwara sente nyingi kandi obwo bitarikubataahiza na munonga ebirimu nka betingi, okusiisira sente aha kugura data bakasiiba aha WhatsApp hamwe na TikTok. Tukyendeeze aha bintu ebirikutwara sente nka sports betting, nk'okusiiba aha simu eizooba ryona aha WhatsApp na TikTok ahabw'okuba ebyo nibibaasa kutwongyeraho kakye. Kwonka twaba twetebeekaniise, eminyeeto ekamanyana, ekagura embuzi, ekaizaaza enimi, enimi zikazaara ente, nyencakare naimwe muraabe muri bakama b'ensi, mwine za ranki, muri ba chairman, muri ba memba ba paramenti nk'abandi oku bari. Nayongyera ashoboorora ku nibenda kutandikaho ehururu ey'okutaayaayira eminyeeto omu maka gaabo bakareeba ahu barikuraara n'ahu barikuteekyera ahabw'okwenda ngu bakaayetebeekanisiza kurungi nyentsya. Tukareeba ahu akuteekyera, tukare nyenkya aha waabahurira obu baahegyema ahabw'okuba nituba nitutebeekanisa omunyeeto kwija kuba nyineeka, kwija kurugwamu eky'amaani omuri Burunga. Omuri Kazo omuri Uganda. Kimosho hoona nayongyera araganisa ku nibaija kubakorera enguuto nungi eziri aha mutindo hamwe n'amarwariro n'obu baraabe bakozireho gamwe nk'omwoga gwabo oku guri. Enguuto ku twakozire omu iraka baagira bata? Baagikora. Hati egyo eya Rwomuyaga bariyo nibagikora. Hati Eirwariro erya Burunga bariyo nibahunduuza mateneti. Ba memba ababaire bari omu rukiiko oru hoona nabo baine ebi bagambire. Tokubaasa kukurakurana ori omwe. Kandi nyowe nyine ekizibu kya Kazo ekikukira, tukukora, tukuproducinga kureka niki? N'ebeeyi y'amate, n'ebeeyi y'amate erikugwa ekashuuma ekagwa ekashuuma kwonka ebeeyi ebeeyi ya. y'emibazi y'ente tekushuumurwa. Mbwenu eki nimuza kukikora, nimuza kukikora tuta tukwataniise? Nambwenu period egi ei tuherize twine aho enyana ibiri zikuratsire twenda kuzihereza abantu. Eki twarebire ngu tikikubaasika omuntu nkaiwe kwerundanira sente zaawe iwe wenka okegurira ente. Mbwenu kutwayegaitsire twareeba ngu nikibaasika kandi omu mwaka nitukikoramu kabiri. Hati next week twine tiimu ya State House neeza kuza omu muruka kureeba abantu esente za PDM eki bazikoreise. Hati abantu ku murashangye besherekire omu rushango, ekyo nakyo nibaza kukikora kimosho. Nibaza kuza omu kyambu. Ekyo nibaija kukikora kimosho nari nibaija kukikora omwami Katukunda. Owabaireho minisita w'eby'entaasya omu ofiisi ya mukuru w'eihanga, Honarebo Moreen Kamukama kandi obaire ayetsirwe kubangura ba memba aba aba Nitwe Group abashabire kuguma nibakoresa kurungi za Sacco kubiika sente zaabo ahabwa nyentsya nungi. Ku oraabe waaseevinga nikimanyisa ngu kandi otatayo engaro kugira ota? Kubiihayo ahabw'okuba ni seevingi. So Sacco nigwo mugasho gwayo ogwo. So mwakikora mutagireeberamu okwihamu bingi, mugireebereho okweyombeka. Amakuru aga gashakwa Siima Naume ahabwa Sky TV ag'enshonga.